Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat atum aphan aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Neli non ladak Rasinja Aklam alongsi dolo, pen pining an ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Tekke Langjun KCS Zone ahin pensi chepatirpi pon pen pini kechengsi arni lo, pini non adap rong ketong asai si dengponbomlo, lasi ilitum non rong ketong konat a-unit pensi kachetong ma ilitum langponlonang. Tangte nanglitum koloso a-unit ahin pen tong kevang ne di? Nangtum nangchepatidun koloso a-unit ahin pen lo ne? Punura Katerang. Punura Katerang. Nangtum pining pen ningkan ko-an lo lapuson Rasinja Aklam along nangchepatidunbom vangbom pen pining an? Nelitum ke penang pensi first la. Kechengsi. Oh, kechengsi la. Tangte koson lo nangtum ladak Rasinja Aklam along pen kechengsi nangtum nangchepatidun pen, nanglitum nanglining kopuson lo nanglitum mane? Nelitum ke kadokave ta nelining arong ikpik. Oh, penang pen chepatidun vekji pusi. Nangtum kechengsi pulo lasi nangtum pining si nangchepatidun cheng pulo lasi nanglitum kachepatidun son ko-an alongsi kachepatidunji aphan nanglitum kachesik dolo? Nelitum chepati kevang ke kadokave pen son 9 ne do, anke son 2 ne abang ke chepatidun retpo. Lapen ba akaprek an ke chepatidun retpo. Choro parpiklo, alanglitum ahin pen nelitum Biswanath Karbi Live aphan klardak pen nangpachinidun thek apot. Tangte non dambom dambom pen non ilitum arjupon thubom dambomlonang. Si neli ahin pen arjupon ingtung, nanglitum ke koloso a-unit pen tong nangkachetongdun ik ne? Lutumai KCS unit pen lo, ladak Dokmoka, Langhin Homosti pen. Oh, kalang. Pining pen nanglitum ningkan ko-an lo lapuson nangchepat, Rasinja Aklam along nangchepatidunbom vangbom pen? Penang pen ningkan 3 lo. Oh, ningkan 3. Pining an ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Tekke Langjun KCS Zone ahin pen chepatirpi ponsi pini ladak Rasinja Aklam along kechengsi arni lake Rukasen arni, lasi labangso arni along kechengsi kai ding met kapangpupon sir, KCS sir Kro Sangho aphan karjupon ya tha alamthe ke lapu henlo. Kai ding met pu kopi aphansi kepudamlo sir? Kai ding met pu ke ahok ahak athengpi arong amen kali. Neli kachinidam ateng akhai Bodon Tisso ahin pen akamathapon abang ke khei, Karbi akhei lapen thengpi thengphang abang kacherap. Kacherap. Do. Do. Lasi thengpi thengphang mane kacherap thetan. Asontin athengpi ta Karbi akhei pen kacherap do. Lasonsi alangli kamathadamlo, lasi non jasemet pen alangli abang ke laso Jambili athon along keparjap halabangso avojaru. Laso aputhak abang ke isi Karbi isi a-symbol asonsi alangli, isi angthek asonsi alangli kemangpon pusi neliphan pachini. Lapen abang ke alangli isi abang ke asap o, masa modernize ta korilo, modernize asonsi alang sonseponlo. Kepamipon. Kepamipon. Pirthe akai along kelang alon kepadopon aphan. Seta ahokpet abang ke nang vojaru jongsi langdamlo pulo tangte labang ke Jambili athon lo. Pen Jambili athon alam jongsi langdamlo pulo tangte Jambili athon abang ke labang ke Bengoi athengpi pensi nangkemang. Mothe ilitum along hini alam do. Isi abang ke oso chite kepidam along pen le Bengoi arong kevang ta do. Pen Chinthong alongri along kekroi abang ke, haladak abang ke la Chinthong kong arong. Ariso Terang atum, akleng sarpo, Kleng Lokhon. Kleng Lokhon ajirsong along. Laso akleng Lokhon ajirsong alongsi, la Thanaram Teron aning akamatha pensi, ala dengmet arong keme-ong ketheklong pen amatsi alangli alir alon kipi amatsi kesoi kepangjang. Amatsi aphi recho atum thekloklo, amatsi recho atum theklok pen abang ke, labang an alon kedo la an keme ke lake, recho kethe atum arideng si do nangji pu amatsi, hala Kleng Lokhon lo, pen Thanaram Teron atum along chohangdunde. Amatsi pini abang ke recho kethe atum angthek ason nangmande. Lahenlo. Si lahai aphansi le itum la thengpi thengphang pen khei pen kacherap thetan binong pu abang ke, laso abangsi alangli ahin paklangpo. Lasi kai dengmet. Kai dengmet. Tangte nangliphan labangso kai dengmet nangpangpupondet pen nangli Biswanath Karbi Live kelang arat atum aphan pine pachinipon ingtung ma? Lahenlo neli Biswanath alongri arlo kedo a-Karbi along neli kachipindak dam angnak, neli humri dam nailo pule chipudam det sechok. Neli aningkanvang ta batai ningthom neli humri dam. Si Biswanath ahavar along kedo a-Karbi atum non amat neli kethek dam long abang, Alangtum jutang jubat lammet lamchong nonpu anta chetengnene. Lapen Karbi atum aron atang nonpu ta thirthip lang. Lasi alanglitum labangso ningkan ase Karbi Riso Rong Aje along alanglitum nangchepatedunlo. Lammet amei tame dak aro arim do. Labangso ajok pensi haladak abangke Karbi ajutang, Karbi ajubat, Karbi apindeng, Karbi asumpot, Karbi alam akireng bom. Lasi pirthe sining ruritik an Biswanath alongri arlo kedo Karbi atum Karbi pusi rengbomji. Labang neli pudam thipun. Karbi Live kelangver akorte atum aphan, non nelitum ladak Rasinja aklam along I K Ik Songbijit alangli sitame vang lasi. Sir, nangli Rasinja aklam along pen vang pen nangli Biswanath Karbi Live aphan pine message pali ingtung mate pachini ingtung alamthe than ponji ma sir? Oh, kali la ala eson lamang lalo he. Itum culture ke kadokave ta chinghon nangji. Chinghon nangji. Lalo he. Sadi pini kadokave kesung pen sitame ilitum Karbi atum pini culture dokok amatsi pirthe along isi mane identity abangke dokoklo he. Kalang, kalang. Isi identity crisis laso bostu abangke avedetlo, ilitum lahai dokok apotsi. Lasi culture aphan chinghon nangji, sitame kachinghon pulote lalo he. Elam pen chinghonnedet si, kalang. Mane nahok ta mane la culture pulote ining isi ining karong pen ne dun nangji, si participate dun nangji, lapen ajat sitame kacherap cheto dun nangji. Lasi kado enta lasi choningrilo he. Festival along ta nangtum ta cherap cheto dun tha lapen nanglang dun tha, kadokave aphan ta ning parong nang, kadokave ta ining chepethe seroi nang lalo he. Tangte nangli dak Rasinja aklam Teke Langjun KCS Zone ahin pen chepatirpi pon pen pini nangli koson kopisi kethek pon longlo sir? Nangli dak nanghumri pen. Kali neli ke jo di, non alom akai ke kadokave ta ili pini ne kesung keboi do di. Ne non apirthe amatsi lapu pinaklo mati jo. Lasi to ilitum tangka poisa kesung lason ta do, pini ne apor kadure lason kesung ta do. Sitame lason angbong pen sitame la Teke Langjun arat atum mane la-an mane kachepiduk. Mane alangtum tangka poisa mane ladak kachirung pen chenglok, mane pini ne alang amethang akam, amethang apor, mane alangtum ne si chemathathe si mane ladak nangchetudun la apot he. Ning arong voilo lapen eson alam neli methang ning arong ke lalo, neli ke nangtum kadokave ta chinilo mati la-an arni neli ke mane somaj pen mane ladak Karbi asomaj pen ke bahira si dokoklo mati, lason kachesong pini ne rat aphan kam klem mat he. Lasi lason nangtheklongle pinlang, first time lo, lasi ning arongpiklo non lason nangtheklonglok he. Choro piklo sir nangli ahin pen. Piding ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Teke Langjun KCS Zone ahin pen chepatirpi ponsi ladak Rasinja aklam along an biponlo, lasi labangso aklam kachepate kebipon along hum 500 sose abat doji ladak kulat do. Pen labangso angbong pen keprekjek ketheklong akulat lake Manai akulat pu, lasi bangso Manai akulat along ladak Teke Langjun KCS Zone kepatirpi pon dak ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje dak Teke Langjun along nangkelangdun arat atum aphan sitame Manai akulat along vang pen kopi pisi kecho kejun ahormu longponji ma, labangso alamthe ilitum bangso akulat along pen le arjupon lonang. Pu henlo Manai akulat along a manager lo. Pin Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ladak Rasinja aklam along kulat hum 500 sose abat doji, laso angbong pen keprekjek kethek ponlong akulat lake Manai akulat. Lasi nangli kulat along kecho kejun ahormu kopi pi longponji? Aphrangsi ke neli Rasinja aklam ke penang si Rong Aje sitame nangkelangdun chenglang lapen te kulat tame nangbidun chenglo. Lasi aphrangsi isi akardom pajir ingtung alanglitum aphan, Rasinja aklam aphan ingdeng 29 Karbi Zonal Festival akardom pajir-iklo. Lasi nelitum along ke kecho ason labang ke do-et he, methang Karbi ahan, lahai do-et, kangmoi ahan, kelangdang ahan, kecho kejun, choran anta do. Lasi kaprek kaprek akecho ason sitame do. Lasi vang-iknon nanglitum sitame, vanglote dak longpon-ikpo. Lasi neli ahin pen la-an avelo, kardom. Chorolo alangli ahin pen nelitum Biswanath Karbi Live aphan klardak pen nangpachinidun thek apot tangte non isi pen isi akulat karjuponji aphan le camera person pu paklangpon-iklonang. Non neli kedo lake kulat alomsi neli dolo. Lasi kulat angbong pen mena Karbi jutang pindeng sumpot akulat neli thekponlong. Lasi labangso akulat along kopipi asonsi mena Karbi jutang pindeng sumpot ason longpon-ikji? Oh, kardom aphrangsi Biswanath Karbi Live aphan chorolo. Nelitum along lake methang pindeng sumpot ahormu si do. Aphrangsi abangke nelitum along la Karbi achoi do-i, choi hongthor do-i, lapente Karbi jacket do-i, lapente methang kesonsepon jarong doji, lapente lahai lek roi la arloso atum kachingthang ason amung abang nelitum along kebipon do, lahailo. Di nangli kulat along, nangli kulat amen kachibipon mate ke-irpon ke kopuson? Nelitum ladak abangke ir-e he. Nelitum mane methang amen si chipu. Sitame nelitum hala Taralangso along abang nelitum mane nelitum kebi do. Mane nelitum isi a-team do he. Lasi hadak abangke nelitum, So team pen amen abang koson tong? Nelitum abangke Artungso pusi nelitum hadak abangke kechi-ir. Lalo. Tangte nanglitum along labangso akulat along nanghumrilo pulo tangte mena pindeng sumpot pinaklo pulo si anam ko-an an pensi piponji? Labangke nelitum ta isi mane lang nangkok. Athe ajahak abangke methang si kasonse. Lapen kisiman ahormu abangke akaprek anu kaprek lo mesi nelitum kevan lapuson do. Lasi halatum sitame bang ta ale aphansi keklem apot hedi. Kalang, kalang. Nelitum ta sapso mane lang nangkok titi lo. Kalang. Ador abangke lapen methang kasonsevek, methang redeng pen kasonsevek ahormu abangke nelitum ta mane melai chit ba un chit. Lapu-an si nelitum ta pidunbomlo. Thank you. Chorolo alangli ahin pen nelitum Biswanath Karbi Live aphan klardak pen bangso pindeng sumpot kejor akulat klardak pen nangpachinidun thek apot suri suri akiro pajirlo. Kadokave Biswanath Karbi Live kelang akorte atum aphan sitame non neli ladak Rasinja aklam alongsi dolo pen ladak penang social media along lapuson ason ason Rasinja aklam along pen ason ason thekpon longbom mate penang an kachethang do lasi labangso kapachethangpon along kasonsepon lake badu ta kali, akehai sir Tisso Sangho, Bodon Tisso sir, alangli henlo lasi alangli je 2017 pen ason ason kasonsepon pini arni an, pining asengkan an kai adeng met kasonsepon lasi labangso kai adeng met kasonsepon nangli komantu pensi kachesikponlo sir? Labangso kai adeng met kasemarji pu kachesik abangke ining amatha abangke chiklo jon pho throk apor penlo. Moithe labangso ahokpet practically keklem abangke lake chiklo jonni aphrang pensi klem pangchengponlo. Lahenlo nanglitum theklonglo, kai adeng met pu abangke English pen abangke Tree of Life. Labangso laso a-structure ante laso tower, laso kai adeng met neli dedicate kangtung abangke hako a-ove, phusar phisar a-ove ahut pen Karbi akhei, Karbi ajutang, Karbi alongri aphan kachinghon nei, dedicatedly alangtum Karbi akhei pareng nang pu kamatha labangso a-ove, labangso leader atum aphan lapen ke non a-ove, non a-ove atum tame Karbi akhei aphan keklem binong leader, songjapo, songjapi atum aphansi neli labangso structure abang dedicate lo. Tangte sir nangli isi pen isi lapuson sonseponbomlo. Tangte 2017 aningkan pen vangbom vangbom pen kopipi asonsi kasonseponlo, so labangso kasonsepon isi pen isi nangthanpon-ik ma? Lahenlo, 2017 aningkan neli Ulukunchi subdivision pen, mate West Karbi Anglong pen neli dak pu Karbi Anglong Dokmoka division along SDO dak nangmanlo. Labangso aningkan 2017 aningkan neli nothengpi kapaklangdun abangke lake neli pei kachetekang nothengpi theklok. Labangso nothengpi pensi neli inspiration longsi neli pei aphan isi tribute kepiji mate kachinghon amo kachepaklangji aphansi neli nothengpi hem kim paklangdunlo. Labangso puthot aningkan abangke Sot Recho Amaro. Sot Recho ke ilitum aphurkimo, ilitum atomo ateng putangte Karbi akhei longle achete along kedocheng, keplangcheng pen hadak kemancheng Karbi atum arecho lo, Sot Recho, labangso amaru paklanglo. Puthot aningkan abangke neli longle achete. Longle achete abangke lahenlo neli kapaklang abangke, structure abangke non ove atum longle achete pensi ilitum Karbi akhei kevang dak anta nangkele. Ilitum kedo cheng alongri amen ke longle achete henlo pu laso kapaklang aphansi neli semar pon-iklo. Lapen puthot aningkan abangke Jambili alir semarlo. Lake Jambili alir abangke Jambili athon along PPC kedo ma labangso ansose alir kepithu, alon kepithu lapusonsi neli semar ponlo. Lapen ke penang abangke kai adeng met, Tree of Life. Labangke ilitum hako ave, lapen non ave, lapen future. Labangso a-relation ke ilitum kaiketa binangji, labangso isi a-symbol, lapusonsi neli paman kangtung. Lapen ke ilitum phurkimo alam cheteng nangne. Non ove atum phurkimo alam, history alam ilitum ingsai damsi, history alam ilitum chini damsi, non ove atum abang kosonsi future mo kevang lang apor ave atum kosonsi Karbi akhei bangso pirthe along kereng dunji ma, kepaprangji ma, labangso pudamlo tangte ilitum thireng vangreng pu alam ilitum chini. Ilitum jutang ahin ata thireng vangreng ason research person ason donangpo. Ilitum aphrang ave atum koson ma jutang ma, non koson ma, pen future kosonji ma. Lason thakthaksi a-field tin along, lason jutang along pusitame ba ratchari along pusitame ba nim rokom along pusitame lapuson thireng vangreng mate research person abang kenangsot. Hako pen non lapen future kosonji ma labangso kangsai dam, kangsir dam, labangso ke lason a-leadership kenangsot, lasi non ove atum aphan sitame ansose pamatha longnang pu aphansi neli lapuson ningkan ningkan ta kapaklang pon labang kabor-i. Tangte sir, nangli lapuson pining an paklang ponbom, vangbom pen, vangbom, vangbom pen pining an asengkan ke kaideng pen nangli ahin pen sonse ponlo. Tangte non kevangjilang asengkan aphan tame nangli lapuson kamatha pon dothulang ma sir? Kamatha pon ahok dolang. Puvoiphit sitame labang ke apor si nangthanpo, athe ok pran ta mesen nangji. Kalang, kalang. Lapen ke kadokave nang support atum do nangji. Kalang. Adim klong nangpek atum do nangji. Kalang. Lapen tangka maha ta lapuson joike joivan ahutsi ason ason sitame paklang thekji. Tangte mo vehet jong kedamtang alam neli phoram thuplut he sir. 2017 aningkan nangli Nothengpi si kasonsi chenglo. Chek inghin pensi kasonsi chenglo. Tangte non abang neli kamatha dam mate kachini dam kangdui Karbi Anglong angkangpi along pen kechengsi ke neli Rasinja Aklam along helo Nothengpi kasonsi chenglo ma pusi neli matha dam. Tangte non Diphu haladak Karbi hadak along sitame Diphu Taralangso along KYF along, Karbi Youth Festival along tame hadak Nothengpi thekdam long. Tangte hala abang ke komatsi kasonsi damlo sir? Hadak ke lason henlo, nanglitum chini tahai po. Kepakleng cheng aningkan 2017 ke ladaksi Nothengpi paklanglo. Kalang, kalang. Labangso aning dokhak ajoine KCS Central Committee meiphu atum nangchopha thulo. Je 2018 aningkan Karbi Youth Festival ahut lapuson center of attraction hisap Nothengpi pathedung pen labangso nangkim nangrang pitha, nangpaklang pitha, akhoros biros ke KCS Central Committee pensi nangbarpo, pu laso ajoine pen masi haladak Nothengpi ahem neli thetan pen semar damlo. Permanent kali, labang ke chek pensi semar dam. Labangso semardet aphi Karbi Youth Festival kepangchenglo, labangso inauguration ahut abang ilitum kachinghon Honorable CM Tuliram Ronghang sir labangso kangpu ahut aning dokhak pen ajoine, laso Nothengpi ahem abang ke permanent structure authority, Karbi Anglong Autonomous Council Authority pensi labang ke commission ponpo, kim ponpo pusi pini ilitum Taralangso along ketheklong Nothengpi, Karbi Heritage Museum pu pini ilitum theklong lahenlo, nangeman atomo te lahen. Tangte sir, pini labangso kai adeng met komat aphansi kepangpu ponlo sir? Tangte. Ilitum kai adeng met Kapangpu pon lake ilitum ibaha keme Helong pen mate Diphu rongsopi pen nangchetongdun ilitum KCS ameiphu alangli Chandra Sing Kro, alangli apor chipisi ilitum aphan labangso kai adeng met nangpupilo. Choro sir, nangli ahin pen klardak pen than pachini pon pon.